Voice work behind the scenes. Bathandi bebholo, sikhathi sokubetha igondelo lamambala nge-Hollywood Bets ngembadelo ifinyelela ku-30 million rands nemakethe zebholo ezingaphezu kwezilikhulu ngapheja kizo. Dlala online njenganje. I-Hollywood Sportsbook mgembuliso ogunyaziweko. I-Hollywood Bets isekela ukugembula ngokuzitjheja. Beminyaka yobudala engaphasi kwengu-18 abakavunyelwa ukugembula. Abathumbi bayasazi isikhathi sokulisa. Dosela inomboro yasimahla yokukhanselela ukugembula ethi 0800 006 008. Can we listen back to that disclaimer? I'm not sure. Oh, it's 00. Okay. Okay. Yeah. Ethi 0800 006 008.